dia mentok bawah ya. Iya. Tuh Vitara nyampe. Kenaon Pak belinya teh? Kenaon? Beli. Oh. Kok enak stres? Anak lucu mana? Aduh, modal nekat. Ya guys, kita udah di tengah jalan lagi dan kita menemukan satu mobil lagi yang akan kita evakuasi ya. Kita hari ini menjadi tim rescue guys. Setelah tadi rescue mobil Offroad gitu ya. Dari kapan ini Pak? Barusan naik sana. Koplingnya jebol. Iya. Ini enggak habis koplingnya. Dia balik lagi ke sini. Ini apa Vitara? Balik. Ya. Tapi depannya udah kayak Renegade. Gitu ya? Iya kayak Renegade. Iya. Dan ini mau ditarik guys. Mobilnya situ ya. Transformer tenaganya gila. Iya. Robot. Mobil bandel.
Tadi gimana bro? Wah, seru banget. Evakuasi jalannya yang masuk ke bawah. Mobil itu nggak kayak di dalam terowongan itu. Apa tuh? Nyampe sini. Ya guys, itu ada Alphard. Ya ampun, mobil. Oh, ini ada pom bensin SPBU pertama Pertalite. Ya guys, kita udah sampai di jalan raya ini ya. Ya, rescue berhasil, isi selesai. Alhamdulillah, pas tinggal di jalan mah. Di subscribe Pak ya. Kurnia wonderful. Ya, alhamdulillah. Yuk. Mari Pak. Yuk. Ya, kita udah keluar ke jalan raya ya guys. Jadi kita menyelamatkan mobil putih itu.